Pini ke APHLC meeting adim lake Langkarcha. Yo. Kadokave kedamlo dei, don atum ta siang lang bom dei. Hemprek longle te. Hai and low, high and low. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live, long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Long live. Long live, long live. Adim nanglelo yo guys. Harleng armum chetong dopiklo yo. Mo atum ta nonsi vanglang. Yo. Kevangve atum dopiklang ta. Long live, long live. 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 Long live. Long live, long live. Sakachep atum akar-inei ason nangkapapleng piji abang pini ke ehem arong bongsi vangjuilo. BJP atum a-candidate akaprek nanglitum aphan nangpajok un-e, lasi pini nanglitum apharman Sakachep akhei pen alangliphan amethang apindeng sumpot aman pen kapajir ponji aphan kachesik do pusi pulo. RIS retired aphan karchu ponji aphansi nelihin pen tha pon-iklo. J.I. Kathar long live! Long live! Lama! J.I. Kathar ahet lama! Sakachep long live! Long live! Long live! Sakachep long live! Long live! Long live! Sapajok poma! Sakachep aki. Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long. Lapen adunthu neli hang ingtung Central Committee along Longsor Ingjai akehai Central, APHLC Central Committee along office secretary chuning riklo. Ilitum aphan aman kipi ason ilitum ri kachar basi pathe pik nangji lapen kadokave ta dak nangkelang dun peji aphansi chuning ri pon-iklo. Aphrangsi lang-erdang pen tanglo, non abangke Mukoiram PS along pen. Mukoiram. Bina Rongpi, BJP pen. Pipi, Phangchopi, Richard Abitha BJP pen. John Ingti BJP pen. Sensing Phangpi pen. BJP pen. ASDC pen. Elson. Rifna. AS BJP. Ingmoi BJP pen. Sob lo BJP pen side de lo. BJP pen. Rojan Kip BJP pen. Goodwill BJP pen. Dobom lang, dobom lang. Verina. Har lagi pu Socheng along ke, Hetsing Rongphar ke, J I Kathar ron parliament lo pu di. Pini ke heret kok lo. Joining along. Kadokave, a-line langdun iknon, neli non labangso ke-join dunji aphan. Ilitum dak. Non birta nangkepal, nangtheklang, nangtheklang mo. Non hem non birta nangkepal. Ladak meeting nangkedun, lam arjudun sena BJP atum ba. BJP atum meeting nangdunlo. Aning chekhang ne mama. President laphrang alang kelai aphansi chiningriklo, non labangso ajoine atum aphan an. Ilitum APHLC President, J I Kathar pen nangkedeng aphan. Neli kehang ahut nang purita, neli se nang atum sitame nang join dundetpo, lasi non amen tokbomlo non, lasi asap so tokbom ke. Police station pen. Lai korjap atum an ke BJP pen nangdun atum APHLC along. Sir, lana, neli pu kipu ketanglo pulo tangte, mane three, two, one pu kapangchenglo pulo tangte. Long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! No to the master! No! No to the master! No! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Long live, long live! Sangkajep long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Dima Hasao long live! Long live, long live! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar hai lo. Hai lo, hai lo. J I Kathar hai lo. Hai lo, hai lo. APHLC hai lo. Hai lo, hai lo. APHLC hai lo. Hai lo, hai lo. Jai APHLC hai lo. Hai lo, hai lo. Jai APHLC hai lo. Hai lo, hai lo. Nangkejap BJP avelo. Hai lo, hai lo. Nangkejap BJP avelo. Hai lo, hai lo. Nangke Total don 101 ra don 36. Six family. Pini kejoin ajai mega bangke kuan chotlo. Lasi lo APHLC a candidate, ilitum APHLC pen MP a candidate, Sir J I Kathar aphan ka-welcome labangso program lapen mass joining program lo. Mei kacharipon, mei Hemphu akehai Teron Sangho. Lapen ilitum ladak Central Committee lo itum asar lo, lapen itum a candidate lo, itum asar Sir J I Kathar, IAS retired officer, lapen Central Committee pen Organizing Secretary, Kursing Timung akehai, lapen ilitum Central along Finance a Secretary lo, in charge. Economic totally Karbi atum ason economic down pik. Labangso economic ta, apart from agriculture lahai hui anta ilitum klem pon unpo. Lasi non abangke Karbi Anglong lapen NC Hills an tame ilitum non ephoi MP election abangke kachedanji ke kaprek a-party ke avepinlo. Kachedanji ke APHLC and BJP hini a-party pen. Dei. Lasi APHLC aphan jongsi ilitum asar J.I. Kathar aphan jongsi MP kepahai nangpo pulo tangte kadokave ta ilitum Kisi Arjan aphansi vote pinangpo. Choi ke dei. Kisi Anpuk itum aphan nangthan thekthedet kopi apotlo. Non election ta nangkele thupo. Ante mo election duda tong laso alam paklang alang ma paklang thekthe dei. Pawan Kumar, BJP haladak BJP so-arlo atum sitame remdet na remdet na pu. BJP atum ko-an lone ani chipor sita haladak haidet. Non halongle abang itum aphan cheraidet. Ante cheraidet ahut kopisi nelitum theklo. Ili Karbi atumsi kamatha thekthe pusi neli pudamji. Sitame non ongdung ongdung ason ilitum ako puthot kamatha ajahak atum sitame aning kachikirla pen non ason ongdung ongdung ke ili ning arong parpik alam lo. Lapen lason thakthaksi neli kipudamji. BJP atum sitame arnisi het meeting kedo along het Singrum Pharmacy alangli ningjelo. Ilitum aphan nangkaparemdetji atum ke Congress pen ta kali, ASDC pen ta kali, APHLC atumsi ilitum aphan ke nangparemji pu alangli angho pen ningje lorlo. Athe kopi apot Langdong le Habir along le meeting dodam adon tong hep adi. Langkircha Pathu Klam along APHLC candidate to welcome kepadopon along. Pekjek. Lasi halatum along dodunbom pulo tangte tribal atum ke kevirdunlo. Karbi atum ta virdundetlo kente. Cham pini Karbi pu atum kejumnei ke Assam along ta itum henlo, Karbi atum henlo. Assam thakthaksi non Karbi Anglong ta sakachet atum ta jumpik minority. Itum India angbong minority, itum ta minority lo. Assam thakthaksi non abangke la minority atum ansi chingrum nangpo. Bihari non-tribal, Bihari, Bengali non-tribal atumsi itum sakori nangji. Pini nangtum vote joklo. Hem chikimji ajakong ta nangtum pini dak building hem chikimi nangpo kente. Pini pupo la phelang hem chikim rong kente. Phelang hem nanglang nanglang amtha ta. Kaprek apirthe along amtha phelang hem theklong ma. Hem antar tong si pu alam dak kepupilo. Ne kai arjon ne British atum along ne sakor klemdunji. Sita ne inglong aso mate Dalit akhei atum asakor agulam ke ne klemkle. Lapen lason adet ke ne jet kangthir pu ne hok un-e pu bang ningje dak RSS atum. Ete itum BJP aphan kroihelang ma. Neli kipu alam ke lo dak si toktanglo jo. RSS a-leader si ningjelo. Savarkar pu, Savarkar pu. Mathatha heto. Ne British atum along gulam akam klemji. Sita ne dak kachetong korte ingjir ikmarli bongmarli atum, Reverend S.K. Miller, lapen dak rong asar atum, rong asar puta dak nanglitum klang. Chinam anu chan kecham. Chu arui ta nu chan vang, non arui ta nu chan vang. Chivan nu chan akokrang. Kokrang de chipu vang, kesoi chot thengpi aplang. Nangtum adet kachariji aphan. Sixth Schedule is a mini constitution. Sixth Schedule to the Constitution is a mini constitution. This la-an ke labangso a mini constitution pensi kimlo. Since our areas have been constructed or built with a mini constitution, that means our districts or lake aning kamathasi chelar nangpo. Lahelo. Itum ining kamatha hirding piklo sar. The Semson Sing Ingti aphan ke pithilotlo. 1948 aningkan pithilotlo. Lapen ke dawai, bap kipi pensi ke pithilo. Lapen ke la alar ke kethekthenei abang aphan, Khorsing Terang aphansi CA ta pin adjective word. Tribal is an adjective word of the word tribe. So it is a qualifying word. Now, laso alang a-ok athu pensi labangso alang a-ok kabhaji. Dei. Itum Karbi atum, sakachep atum, kachipiduk kelongtang ajakong pensi itum amethang abirudhe itum kachipisung. Anta itum chalakpik pusi kachitin dei. Ajahak atum ke chairman ta mandunpo, komatne. Dei, sakachep atum angbong chalakpiklo pulo kachimatha. Anta itum abirudhe loklo kachiklem itum. Sonsi ningkan ningkan, ningkan 70 damtanglo. Non ningkan 72 damtanglo. Son itum keklem. Anta itum chininelang non anta. Non ke nangtum aphan Orunodoi nangpilo dei. Orunodoi nangpiji pu amat alanglitum a-form ta thangbak-be, daksi hedi kaselam voivoi a-form si hedi keron kapilu lelo lata. Arnisi han nilip anatthu ke Rengma Naga atum chinidetlo amat meeting dundedet. Hala BJP atum meeting. Hala MAC inut abang ke Rengma Naga ke mati. Halatum damlo lapen nominated MAC, lapen MAC Karbi amonit, damlo amonit avedet. Amat atum nangchevoi thuphak amat, la Orunodoi apotsi ako xerox copy selam si ako keron namthusi monit kepangrum. Bang hala kara.